Mărda. Ce este? Este Duru. Ce este? Duru. Justin! Duru! Justin! Duru! Am mi-a visit mai mult. Si, chi bună am mărda? Angelic. Cum? Angelic. Cum? Angelic. Bisa duru. Angelic! No, bisa duru. 2 hours later. Oh my god, duru! Oh, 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 oh. Quando número alfabetic? Não sei de que vez. Não, quanto número alfabetic? Você é alfabeto? Sim. Quanto número tem? Stop it. Get some help. Please, let you stop. Ah? Come, please, let you stop. What the fuck? Tau din misami, completely chuka. Ki bola Shanka. Bisa duru. Shank. Bisa duru. Shanka. Bisa duru. E mo sali fo Bisa duru. Bisa duru. Shanka. Bisa duru. Ehi, vai. Ora bisa duru. Ai. Bisa duru. Wait a minute. Who are you? I'm 2000 years later. Duru? Egoi? Se bueno, Marta. Flaco. Bisa duru. Flaco. Bisa duru. Duru. I am the one. Aginano sta ku? Kevin. Bisa duru. Kevin. Bisa duru. Kevin. Bisa duru. Mari pergi ke 4 biar kau. Okey. Bobore bisa duru kan? Kevin. Bisa duru. I saw it in you. Agen anu sta aku? Faizi. Kimo nama ta? Bakai pun drami nama ta. Bom, minun tene bisa duru. Faizi. Bisa duru. Faizi. Bisa duru. Vem a meu amigo marico, ah? Pisa duro. Faz, mate. Pisa duro. Ah, não, vai nem com a mão. Que base Valentine's Day? Ah, lá. Que base Valentine's Day? O meu freio. Ok. Quem é o Frei? Hã? Não era seu nome? Ah, qual é ele então? Isso sim. Madeleine. Bisa duro. Madeleine. Bisa duro. Madeleine. Bisa duro. Madeleine. Ei, ei, ei! Bisa duro, duro. O nome tá? Xandérica. O nome de Mandírica. Xandérica. Bisa duro. Xandérica. Bisa duro. Não, não tem que ser maduro. Bisa duro. Mas bisa duro acaba. Vai, bacaque, bacaque. Cunhibo mama.